Rimchaksoa sakantikon angni channel-on, na·simang niangenga W Star Mix TV Garo channel-ko. Da·aloba anga dingtangmancha na·simangna interesting video-ko ra·baa. Ia na·simang sakantinan, YouTuber sakantinan ong·gen. Uni gimin anga YouTuber sakantinan ia video-ko ra·baaha. Je dakode sanaba skie dapani ong·naba donga. Sanaba changaniko on·naba donga. Uni gimin anga ia video-ko ra·baaha. Uni gimin na·simang changgiparang negative ong·e chanchinabe. Maina iako changgijagiparangnasa, na·simang changgenchim ong·ode nijaba ong·aigen. Indiba changgijagiparangnasa. Saobade changjaenga. Ba sanobanade YouTube ia handle tariani message-rang email gita sokbakujaenga. Uan dakgiparangna mikkangchi bisongnaba handle tarina sokbagenchim ong·ode maikai joljol tarina man·gen. Uamangnasa anga skianiko on·enga. Da·alde ia video-de YouTube handle tariani gimin ong·angen, uni gimin na·simang video-ko skip ka·e joljol bon·aona kingking niangbo, unode talbate ma·sina man·gen. Iako sakantian tarina nanggen. Sakantini YouTube-on, iako YouTube channel-on tarina nanggen. Sakantinan sokgen, sanaba message-rang sokkujaenggen. Angnade da·al mangmang sokbajok, anga da·o tarie mesokanggen. Uni gimin na·simangba je dakode na·simangna sokahon ta·raken tarina man·a gita ia video-ko bon·aona kingking niangbo. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, share ka·atbo. Je dakode anga na·simangna gital gital video-rangko upload ka·ahon na·simang ta·rake notification-rangko man·sona gita. Da·o joljol skiani video-ona re·angna. Da·ode mobile screen-o sajok, na·simangba na·simangni channel-ona na·simang handle tariani gimin sokgenchim ong·ode na·simangba da·on tarina man·gen. Ang baksa tarie ra·bo. Je dakode changjani katta dongjawa, changgen. Uni gimin apsan tarina man·gen. Uni gimin tarie ra·bo da·oan. Uni gimin angonade da·al mangmangsa handle tariani message sokbae, email gita, Gmail gita sokba. Uni gimin na·simangba sokgenchim ong·ode da·on tarie ra·bo. Handle tarie ra·na sakantini channel-on handle dongna nanggen. Handle tarina gita nanggen. Uni gimin na·simang taribo, iakode nangchongmota. Uni gimin angaba na·simangna tarie mesokatenga. Uni gimin anga ia email-ko, ua Gmail-ko open ka·atna, open ka·atengjok. Da·ode ia ianona sokjok, angona sokbajok. YouTube, you can now choose your YouTube. Iako click ka·atna. Iara, you can now choose your YouTube handle. Da·ode na·a nang·ni YouTube handle-ko ba seemingba tarina man·gen ong·na iano. Nang·ni namnikako tarina man·gen ong·na. Da·ode tarina man·gen ong. Da·alsa sokba angonaba. Bano tarigenchim na·simang jajrengna nangjawa. Uni gimin video-ko name nibo. Anga na·simangna detail-e iano skiatgen. Uni gimin na·simang changjagenchim ong·ode name nibo. Da·ode bano tarina nanggen? Ia choose a handle. Ia choose ka·na on·enga, choose a handle. Iano click ka·atbo, hai click ka·atna. Click ka·atenga. Chrome, just one dakatna. Just one dakatenga. Sengaibo. Net slow ong·kala on·tisa chingo net nambreja. Da·ode ia angni logo-ko na·simang nikenga. Angni channel-de ia, W Star Mix TV Garo. Da·ode, hi, your handle is Rejab. Your handle is, ian angni handle de ong·gen. Ia, angade change ka·na nangja handle-ko. Ian ong·aigen, maina URL tarion anga ian dake tariahajokna. Ian dake tariani gimin ian ong·aigen, angade change ka·na nangja handle-kode. Uni gimin ian ong·aigen, ian name nikenga anga iakon. Maina URL set ka·mitingo, na·simang tarimitingo name dake taribo, unode na·simang tarina nangja, uan ong·aigenok, automatic-an ong·aigenok. Iara. Your additional channel URL is youtube.com/, ian angni ong·aijok. Uni gimin na·simang daken tarina man·gen. Ia angni URL skang tarigipa. Your existing channel URL as bracket will continue to work. Ian daken anga URL-ko set ka·ahajokona. Uni gimin ian dake set ka·giparangde na·simang change ka·na nangja, ian ong·aigen. Maiba dake na·simangni ong·jaenga ong·ode, ba na·simang change ka·na sikenga ong·ode, na·simang ia change handle ingipao click ka·atbo, ia change handle, ia click ka·atna, ia click ka·atenga. Da·ode na·simang ia confirm your handle or create a new one. Da·ode ia handle, iako na·simang mai dakna nanggen? Iako na·simang nike den·e galemingba na·simang iano sena nanggen, ba type ka·na nanggen. Angade ian ong·aiani gimin, iakon donaiani gimin ka·atjawa. Unikode na·simang iano type ka·man·ahode ia confirm selection donga. Confirm selection ka·ataibo. Unode ong·aigenok. Jajeng nangja, angade ian ong·aigen. Uni gimin change ka·atjaenga. Ian ong·aigen. Ian dake name nikaijok. Na·simangba URL kulimitingo name taribo. Changaigen. Na·simang ia angni video-ko nianichi na·simang skidapaniko man·aha ine anga ka·donga. Na·simang da·ode changaigenok. Changjagenchim ong·ode na·simang ango sing·atna man·gen, anga na·simangna respond ka·gen. Uni gimin na·simang jajengna nangjawa. Agangimin gita na·simang ia video-ko niengon gital mande ong·genchim ong·ode na·simang subscribe ka·atpabo, jedakode anga na·simangna gital gital video-rangko ra·baon na·simang ta·raken notification-rangko man·sona gita. Da·alni video-de iarangsan, na·simang angni video-ko chakchike niahanina nisoenggipa sakantikon mitela.